Bedakanca izicwangciso zonyaka omtsha phantsi kobhubhane i-COVID-19. Kwezi veki zimbini ziphelileyo, amanani abonise ukwehla esuka kuma-8,000 ukuyotsho kwama-5,000. Uluntu luqhwatyelwe izandla ngokuthobela imiqathango emisiweyo. Ban on large gatherings have yielded positive results. Our call to close beaches, our advocacy on mandatory wearing of masks, and our ban on large gatherings have yielded positive results. These were further boosted by the imposition of a new curfew and ban on the sale of alcohol. We really thank the National Coronavirus Command Council for that leadership. Ukanti lukwabongoza ukuba lusebenzisa amaziko empilo ukulwa lo bhubhane kwaye luyeke ukuzivalela ezindlini. We now know that if you come early, there's really a big development in terms of treatment. Oxygen makes a huge difference in terms of your survival if you're elderly. Kosuleleke abakhwetha bangapha kwama200 kwabayi 1,800 abathe bavavanywa ephondweni. Bonke bazibeke bucala. Abongile Yankees kwiindaba ze SABC ndisebhisho.